Avataarsua nunatsinnut pingaaruteqartoq aamma illuatungaaniit nunarput avataarsuanut pingaaruteqarpoq. Qaammatini arfineq-marlungajanni avataarsuarneereerluni nunarsuatsinnut uteqqittoq Andreas Mogensen Nuummi saqqummiussaqareerluni KNR-imut taama oqarpoq. Grønland. Kalaallit Nunaata avataarsua sorpassuarnut atorsinnaavaa. Pingasunngornermi juunip 19-ianni qulequtarisarput pissanganartumik oqaluttualik kingusinnerusukkut tikissavarput. Allamillu aallarniuteqalaaqqaassaagut, isiginnaarluarisi. Inatsisartuni nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami ilaasortat amerlanerit Gazami sorsunneq unitsinneqartariaqartoq isumaqarput. Kisimiinngillallu Nuummi inuit 100 missaanniittut Hamasip Israelillu sorsuunnerat akerliuffigalugu sapaatip akunnerani kingullermi akerliussutsiminnik takutitsipput. Inuit for Palestine! Inuit for Palestine! Nutsinni paappallaarputit! Nutsinni paappallaarputit! Naalakkersuisut siulittaasuat Gazami sorsunneq eqqartorneqartillugu ersarinnerusariaqartoq akerliussutsimik takutitsisut piumasaraat. Inuiannik palæstinamiunik inuartarinninnermik taasaminnik Naalakkersuisut siulittaasuata ersarissumik akerliunerminik nalunaaruteqarnissaa akerliussutsimik takutitsisut aamma kissaatigaat. Sorsunneq qanoq isumaqarfigineqarneraat paasiniarlugu Inatsisartut nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliaanut ilaasortat ilaannik KNR-imit apersuivugut. Naalagaaffiit marluiusut pilersinneratigut Hamasip Israelillu akornanni sorsunnerup unitsinneqarnissaa apersukkatta tamarluinnarmik isumaqatigiipput. Inuugatta tamatta inissaqartariaqarpugut, tamatta aamma inuinnaat sakkutuujunngitsut illersorneqarnissaat pingaaruteqartillugu toqoraanerillu inuiassuarnillu immaqa toqoraanertut nalilerneqangajassinnaasut illuatungerinninngaanniit tamaninngaanniit taakkua tamarmik unitsinneqartariaqarput. Meeraaguit, inersimasuuguit, palæstinarmiuuguit, qallunaajuguit, kalaaliuguit, immikkoortitereqqusaanngilagut. Taamaattumik Inuit Ataqatigiinninngaanniit FN-ip nalunaarusiai atsiornikuusagullu uagut, akuerinikuusagut, tunngavigisariaqarigut uagut isumaqarpugut. Palæstina naalagaaffittut akuerisaanngimmat sorsunnertut taaneqarsinnaanngitsoq Naleqqap siulittaasua Pele Broberg isumaqarpoq. Qanorluunniit qiviaraluaranni sorsunnerunngilaq. Sorsunneq tassaanerusarpoq naalagaaffiit marluk akersuullutik imminnut pinerat. Israel naalagaaffiuvoq, Gaza naalagaaffiunngilaq. Aasaanerani nunakkut angallattoqarnerulertarpoq, taamatullu inuilaarsuarmut angalasarneq nalunartunik pisoqarfiusinnaasarpoq. Tamannalu Kangerlussuup eqqaani angalasut malugisimavaat. Nutaarsiassat naatsuni ilaatigut siullertut takusaqarfigilerparput, kingullertullu Sisimiuni eqqartuussisunut tunngasut aamma tikissallutigit. Issittumi sakkutooqarfik Carmen Enrichimit ajunaalernermi kalerrisaarummik sapaatip akunnerata siuliani tigusaqarpoq. Nalunaarummilu allassimavoq Polar Bear. Kalaallisuunngorlugu nanoq. Issittumi sakkutooqarfik Facebookimi quppernermini taama allappoq. Kalerrisaarut tiguneqareersorlu ujaasineq annaassiniarnerlu aallartinneqarpoq. Inuit sisamat Kangerlussuup kitaani 35 kilometerisut ungasissuseqartumi nannumit tungiminukartumik takunnittut kalerrisaarisimasut paasinarsivoq. Taakkulu annaassiniarnermi qulimiguulimmut ikineqarlutik isumannaatsumukaanneqarsimasut ajoqusertoqarsimanngitsorlu Issittumi sakkutooqarfik paasissutissiivoq. Nakuuserneq pinngitsaaliillunilu atoqatigiinninneq pillugit suliaq Sisimiuni Qeqqata Eqqartuussisoqarfiani eqqartuussinerup ulluata aappaani suliaqarluartoqaleruttortoq suliaq erngertumik unitsinneqarpoq. eqqartuussisoqataasunit pingasunit ataaseq eqqartuussinerup nalaani merialersimanera tamatumani pissutaavoq. Taamaammat suliaq kinguartinneqarpoq aatsaallu aggustimi nanginneqaqqissinnaasoq unnerluussisussaatitaasoq paasissutissiivoq. Eqqartuussivimmi suliami angutit pingasut Sisimiuni siorna qaammatit arfinillit ingerlanerani nakuusernerit arlallit pillugit unnerluutigineqarput. Nunatta sineriaani umiarsuarnik takornariartaatinut Hurtigruten Expeditions aqqutigalugu takornariartartut sivisunerusumik nunatsinniittalernissaat aappaagumiit pisartussanngortoq Hurtigruten Expeditions Air Greenlandillu uteqqippara, periusissiorlutik sinaakkutissamik isumaqatigiissuteqarput. Nuummi sialualaarluni qiianakujukkaluartoq Hurtigruten Expedition Air Greenlandimiillu isumaqatigiissutertik saqqummiummassuk ullumi pikialaartitsisoqarpoq. Der ligger det i aftalen, at Hurtigruten Isumaqatigiissummi allassimavoq Hurtigrutenip najukkami pilersuisut atornissaannut pisussaaffeqarumaartut. Air Greenlandimiillu Kalaallit Nunaanni takornariaqarnerup iluani piujuartitsisumik ineriartortitsinissaq qulakkiissavarput. Umiarsuarnut takornariartaatinut Hurtigruten Expedition aqqutigalugu angalasartut nunatta sineriaani angalannginnerminni Islandimut timmisartoqqaartaraluarput. Tassanngaanniillu nunatsinnut ullut marluk umiarsuartarlutik utimullu aamma taamatut. Timmisartorsuarmillu toqqaannarlutik nunatsinnukartalerunik nunatsinni takornariarnissamut periarfissaat amerlanerulissapput. Umiarsuarmut ikitinnatik, Nuuk eqqaalu takornariarnissaat immaqaluunniit Ilulissat eqqaalu takornariaqqaarlugit umiarsuarmut ikisalernissaat. Takornariallu toqqaannaq nunatsinnut tikittalernerat assigiinngitsutigut iluaqutaassaaq. Det kommer til at være positivt for hotellerne, for Tamannalu akunnittarfinnut pitsaalluinnarpoq aamma kangerlunni allatulluunniit misigisassarsiortitsisartunut iluaqutaassaaq. Periusissiamik isumaqatigiissuterput iluaqutitarpassuaqarpoq. Soorunami nunatsinnut tassa taanna iluaqutissartaqarpoq aamma nunatsinni angalaqqaarlutik umiarsuarmut ikisalernissaat taavalu soorunami bussit, taavalu turistguidit takornarianik angallassisut assigiinngitsutigut taamaasillutik oorinik isertitaqarnerussalluni Kalaallit Nunaat. Periusissiatut isumaqatigiissut aappaagu aasaanerani ingerlanneqassaaq takornariaqarnerullu ineriartortinneqarnerani isumaqatigiissut sivitsorneqarsinnaasoq takorloorneqarpoq. Sullissilertussanillu qilanaarutigineqarpoq. Det er Air Greenland, der bliver valgt, og Grønland, der ligesom bliver valgt til af en af de store Air Greenland aamma Kalaallit Nunaat ingerlatsiviit annersaasa ilaanni toqqarneqarpoq. Isumaqarpungalu nuannersorujussuusoq. Qilanaarujussuarpunga. Assorujussuaq qilanaarutigaarput. Hurtigruten Expeditionsip ilaasuinik innuttaanillu 7000-it missaanniittunik Air Greenlandip timmisartuussinissaani aappaagu naatsorsuutigaa. Uku angutit marluk Ruslandimi præsidentip Korea Avannarlermut tikeraarnera isornartorsiorpaat. With regard to Putinip Korea Avannarlermut tikeraarnera eqqaalaassagaanni oqaatigineqareersutut Rusland nunanut taakkununnga qanillattorniarsarivoq, nunammi taakkua Ukrainemut sorsunnermi iluaqutissanik tunniussisinnaapput. The war of aggression that it started against Ukraine. NATO-p qullersaa Jens Stoltenberg aamma ernumassuteqarpoq. We are of course also concerned about Sakkussianut igeriuttakkanut aamma atomi atorlugu qaartartuliornermut Ruslandip Korea Avannarlermut tapersersueritarsinnaanera soorunami aamma ernumatigaarput. And nuclear programs. We see how much military Stoltenbergillumi Blinkenillu ernummatigisaat ullumi pivoq. Vladimir Putinimi Kim Jong-unilu isumaqatigiissuteqarput. Rusland imaluunniit Korea Avannarleq saassutissagaluarpat ikioqatigiissallutik isumaqatigiissutigaat. 우리 두 나라 사이의 관계는 Nunat marluk akornanni attaveqatigiinneq illersoqatigiinnikkut pitsaanerulerpoq. Inatsisitigut tunngavissaqalerpugut, nunallu taakku marluk siuttuisa innuttaasuisalu kissaataat malillugu nunatut nukittulerulernissaq aamma nunarsuup nunarsuullu immikkoortuata isumannaatsuunissaa angusinnaavarput. Isumaqatigiissullu isumalluarfigaa. 서로 사이 포괄적인 전략적 동반자 Nunat taakkua akornanni suleqatigiinnikkut isumaqatigiissutissap atsiorneratigut suleqatigiinnerput assigiinngitsutigut annertusisinneqassaaq. Soorlu politikkikkut, aningaasaqarnikkut, kulturikkut illersornissakkullu. 전망적 발전 궤도 위에 올라서게 되었습니다. Qujanartumilli nunarsuarmi eqqissiviilliorfiuinnanngitsunik allanik aamma pisoqarpoq. Kinap kujammut kippasissortaanukalaassaagut, tamaanimi nutaaliorsimapput. Dronit, tassa timmisartuaqqat inuttaqanngitsut, ukiualuit matuma siorna ilisimalereerpagut. Ukuali droninit anginerit, droninulli eqqaanersinnaasut immaqa aatsaat siullermik takuneqarput. Taakkua inunnik marlunnik ilaasoqarsinnaapput, ilaasullu tamarmik timmisartortartuusariaqaratik. Timmisartuaqqat timmisartortartoqartariaqanngitsut misiligarneqarput. Sichuanillu avannamut kangisissortaani timmisartuaqqap angallassisalernissaa pilersaarutaavoq. Angallassisalerfissaq 76 kilometerinik isorartussuseqarluni. Avataarsua nunatsinnut pingaaruteqartoq aamma illuatungaaniit nunarput avataarsuanut pingaaruteqarpoq. Qaammatini arfineq-marlungajanni avataarsuarneereerluni marsip qaammataani nunarsuatsinnut uteqqittoq Andreas Mogensen Nuummi kulturikkut illorsuarmi saqqummiussaqareerluni KNR-imut taama oqarpoq. Avataarsua nunatta sorpassuartigut pisariaqartikkaa. Avataarsualiartartup Andreas Mogensenip qularutiginngilaa. Altså, Grønland. Kalaallit Nunaata avataarsua sorpassuarnut atorsinnaavaa. Nunaanngisorujussuuvoq. Qalasersuarlu qanilluinnarlugu inissisimalluni. Aamma nunaavoq inuisa imminnut ungasillutik najugaqarfigisaat. Two, one. Andreas Mogensen 2015-imi avataarsualiaqqaarpoq. Taamani avataarsualiartaamut nunat tamalaat pigisaanut ISS-imut ilaalluni ulluni qulini avataarsuaniippoq. Siorna aggustimiit ukioq manna marsip tungaanut qaammatini arfineq-marlungajanni avataarsuani najugaqarluni sulivoq. Tassani ilaatigut Japanimiit, Ruslandimiit, USA-miillu avataarsuaneeqateqarpoq. Avataarsualiartartoq nunatsinniinnermini politikkerinik inuussutissarsiortunik aamma inuit qassinilluunniit ukiullit avataarsuata pingaaruteqarnera pillugu oqaloqateqarlunilu saqqummiussaqartartussaavoq. Et af de bedste eksempler er jo GPS. Assersuutissaqqissut ilagaat sumiissusersiut GPS. Amerikami sakkutuunut atugassanngorlugu sananeqaqqaarsimasoq. Ullumi tassaalersimavoq dollarit milliardilikkaat nalinginut nioqqutissiaasoq. Kiisalu timmisartuniit umiarsuarnut allaallu mobiilitsinnut atorneqalersimasoq. Telefoner. Andreas Mogensenip avataarsuani teknologi sorpassuarnut iluaqutigineqarneruleriartussanngatippaa. Assersuutigalugu maani nunatsinni suliffissuarni pioreersuni imaatigullu angallannermi atorluarneqarsinnaanerarpaa. Skibstrafikken. Imaatigut angalaneq avataarsuanit nakkutigissallugu piukkunnartuuvoq. Imarujussuuvoq taamarmilu imaaliallaannarluni nakkutigineqarsinnaanani. Immap sikuata issussusaa sumullu ingerlaarnera malittarineqarsinnaapput. Avataarsuani qaammataasiat atorlugit nunatsinnut nakkutiginninneq nunatsinnut kisimi iluaqutaanngitsoq Andreas Mogensen oqarpoq. Nunarsuup sinneranut aamma pingaaruteqarnerarpaa. De arktiske områder er jo kritiske områder. Issittumi avatangiisit aamma tassaapput silap kiatsikkiartorneranut pinngortitallu allanngoriartorneranut sunnerneqarnerpaasartut. Allannguutit soorpiarneri nunarsuullu sinneranut qanoq sunniuteqarnerat paaserusukkaanni silap pissusiata allanngoriartornera tassaavoq ernumassutaasunik misissuiffissaq. Leder vandet væk fra byen, så man ikke får de her Andreas Mogensenip kingullermik avataarsuaniitilluni TV-kkut apersorneqaraangami nunarsuarmioqatitta tamarmik takusinnaasaannik nunatta danskit savalimmiormiullu erfalasui tunuliaqutigisarai takuneqarsinnaasarpoq. Nunatta erfalasua nassarsimasani avataarsuaniissimaneranut eqqaassutissatut Nunatta Katersugaasivianut tunniuppaa. Avataarsualiartartoq juunip 24-ata tungaanut nunatsinniissaaq. Ilaatigut inuiattut ullorsiornitsinni, tassa tallimanngorpat, Aasianniissalluni. TV-kkut nutaarsiassat tamaanga killeqarput, aqagu nutaarsiasseeqqissaagut, unnussiorluarisi.